Diospaj munasqanman hina niwanchik kunan día devoción matutinanchik. Munasqa khuyamasi. Apóstol Pablo anchatataq payqa llakikurqa imaraykuqa hermanos Corintio llaqtamanta mana ujllapichu huchallikusarqanku manchayreqa paykunaqa anchata huchallikusarqanku maychus fornicación. Chayta noqanchik allinta entiendenapaq invitaykichik kicharinaykichispaq kay libro de Primera de Corintios capítulo 7 versículo 2. May parlapeawasanchik ashka tukuy matrimoniosman chayrayku khuska qusaykiwan ñawirispa kay uyariytaq. Chaywanpis ama khuchichakuychu huchaman urmaspa sapa ujpis kasarakuychik hinallataq sapa uj warmis qusaykichikwan kaychik nispa. Kaypi apóstol Pablo repararqa imaynata kay matrimonios, familias, iglesiamanta huchallikusarqanku khuchichakuspa waj warmiswan waj runaswan. Chayrayku k'amisarqa nispa, qan warmi kanayki tiyan qusaykiwan, chantapis qosas respetanaykichik tiyan warmisniykichikta, ama purajpis t'aqanakuykichikchu. Payqa mana munarqachu kayta nitaq Diospaq planninchu matrimonios t'aqanakunanku munasqa khuyamasi. Chayman hinataq apóstol Pablo nisarqa familiaqa matrimonioqa uj institución sagrada Diosninchik ajinata Adán Evamanta pacha creacionmanta pacha kayqa bendecisqa karqa separasqa porque Dios munarqa ajinata. Chay matrimonio ukhupitaq warmiwan qhariwan khuska puñunanku karqa munasqa khuyamasi munanakuspa maytaq sexualidad Diosninchik crearqa matrimonio ukhupi paykuna kusikuspa kawsanankupaq. Mana chayllachu matrimonioqa. Matrimonio munasqa khuyamasi munay runamasinchikta compañeronchikta. Matrimonioqa cambiana caracterninchikta. Matrimonioqa sumaqta parlakuna qusanchikwan sumaqta entiendenakuspa. Matrimonio wiñay munasqa khuyamasi. Chayman hinataq sapa ujninchik yachanchik imaynachus kasanchik familianchikwan. Si qan llakiy tiempos pasasayki familiaykiwan qusaykiwan warmiykiwan chayqa kunan khuska mañakuspa kana chaypaqtaq invitayki k'umuykunata oracionta ruwasun. Diosniy papituy kunan día anchatataq kusisqa kayku imaynata rikuchiwayku qillqasqaykipi matrimonioqan ruwarqayki bendición kanapaq. Chayman hinataq kunan día ashka matrimonios uyarimuasayku pichus llakisqas kasanku mana allinta Diosninchik tatay kawsakusankuchu o tal vez huchallikunkuña qan uqhari qan watejmanta churay munayta sunqunku ukhuman. Protege y cuiday sapa familiasta tukuy pachamanta. Chayta mañakuyku tukuy sunqumanta Jesucristo wawayki sutinpi. Amén.